Borok Hamkrai channel o haino hai joto takhuk tei bukhuk songno lamsogo. Kha khaio takhuk tei bukhuk song kaham kwrwngno tongbaina hwnwi. Hai khe phaidi, tini chwng haino hai English swrwngmung bwkhago thanglainai. Kokborok to English swrwngmung. Tinini topic wngkha phone conversation. Phone twi kok salaimani khoroknwi friends ni bisingo. Khoroksa takhuk tei khoroksa bukhuk bai movie nailaina plan chaplaimani. Romdi chwlani bumung hinkhe John and bwrwini bumung hinkhe Alice. Phaidi hinkhe chwng tabuk John tei Alice ni bisingni English conversation nailainai tei chini mani kok Kokborok bai khe swrwngnani chaitok lainai. Amo simi ya, chwng accent bo swrwng lainani chaitok lainai, je mansak phatar hasteni English sanairok hai khe sanani swrwng lainai. Tamoni hwnmale English kok manma bai simi ya takhuk tei bukhuk song, chini English samani sur bo khwnatokna nango. Okay, phaidi, hwnkhe chwng tabuk chenglaisinai. Alice bai John ni conversation. John, Kokborok bai, "Hi Alice, ang John si, nwng bahai tong?" hwnmano English bai hwnnai, "Hi Alice, John here, how are you?" "Hi Alice, John here, how are you?" "Hi Alice, John here, how are you?" Alice, Kokborok bai, "Oh hi John, ang bo nono twi no uansugwi tongmani," hwnmano English bai hwnnai, "Oh hi John, I was just thinking about you." "Oh hi John, I was just thinking about you, thinking about you." John, Kokborok bai, "Kaham no wngkha, ang khe uansugwi tongmani, nwng khwna ang bai movie nainani thangna da hwnwi." English, "That's nice. I was wondering if you'd like to go to a movie tomorrow with me." Ang taisa sanai, "That's nice. I was wondering if you'd like to go to a movie tomorrow with me." "I was wondering if you'd like to go to a movie tomorrow with me." Alice, Kokborok bai, "Sure, ang thangna muchungo, tamo nailainai ba?" hwnmano English bai hwnnai, "Sure, I'd love to. What's playing?" "Sure, I'd love to. What's playing?" "Sure, I'd love to. What's playing?" John, Kokborok bai, "Ang uansugwi tongma khe o kwtal comedy movie nailai khe bahai wngno, tamo hwn nwng?" hwnmano English bai hwnnai, "I was thinking about that new comedy movie. What do you think?" "I was thinking about that new comedy movie. What do you think?" "I was thinking about that new comedy movie. What do you think?" Alice, Kokborok bai, "Ih, thik no tongo," hwnmano English bai hwnnai, "Yes, sounds great. Sounds great." John, Kokborok bai, "Okay, ang nono khwna phungo 11:30 rogo naphaiwno, movie hinkhe diborni 12ta dige rogo chengnai," hwnmano English bai hwnnai, "Okay, I'll pick you up at around 11:30 AM. The movie starts at 12 noon." Ang taisa sanai, "Okay, I'll pick you up around 11:30 AM. The movie starts at 12 noon." "Okay, I'll pick you up around 11:30 AM. The movie starts at 12 noon." Alice, Kokborok bai, "Akon khe khwna malaiwno, bye," hwnmano English bai hwnnai, "Okay then, see you tomorrow, bye." Ang taisa sanai, "Okay then, see you tomorrow, bye." Hinkhe tini chwng amswkno nailaisinai takhuk tei bukhuk song. Phainai salrogo ang teibo kaham kaham video tubui phainani chaitoknai. Aboni bagwi norok Borok Hamkrai channel o kwrwngwi tongdi. O video no chajakha hinkhe norok like, subscribe tai nini friends rok bai bo share khai mano. Hambai.